läkita oma valgus ja oma tõde. Need juhatagu mind. Need viigu mind sinu pühale mäele ja su hoonetesse. Tere kõigile veel kord ja olge väga õnnistatud, et te olete täna siia tulnud või vaatate seda teenistust nüüd videolahendusel. Reedel jõudis kätte astronoomiline kevad ja me oleme nüüd soojade ilmude ning looduse tärkamise perioodis. Sel reedel, kui oli kevade algus, oli ka kevadine pööripäev, kus öö ja päev oli võrdselt pikad, 12 tundi. Ja nüüd tänaseks on juba minutite haaval hakanud päevane aeg pikenema. Saab olema rohkem valgust. Seda me soovime tegelikult ju kõik. Ka vaimulikus elus me soovime rohkem valgust. Piiblis me teame, et valgus sümboliseerib Jumala kohalolu. Jumala pühadust, tõde ja juhatust. Pimeduses me eksime, aga kui me oleme valgus, siis me näeme, kuhu me läheme, kuhu me astume. Valgus tähendab ka tegelikult vaimset Jumala tahtega kooskõlas olevat elu, mis vastandub pimedusele. Vaimulik pimedus omakorda tähendab teadmatust, segadust ja vaimset pimedust, mis tähendab lõppkokkuvõttes ka pattu ja vaimset surma. Kui sa oled pimedas, sa ei näe, kuhu sa lähed, siis sa satud ühel hetkel kuristiku kraavi, kuhu iganes. Seepärast just Jeesus ütlebki, et tema on maailma valgus. Maailma valgus, kes toob pääste, toob Jumala kohalolu, Jumala pühaduse, Jumala tõe ja juhatuse inimeste ellu. Inimene näeb, kuhu ta läheb. Ja sellepärast just usklikke kutsutagi olema samamoodi valguseks selles maailmas, kes peegeldavad seda Kristuse tõde ja kannavad nüüd omakorda ka seda jumalikku valgust pimedasse maailma. See ongi meie üks missioonidest, üks meie rollidest. Ma arvan, et mitmed meist on võõras kohas kasutanud sihtkohta jõudmiseks mingisugust juhatust või suunda. Vanasti kasutati kaarti, praegu toetutakse GPS-ile. GPS-ile, mis annavad meile nüüd vajalikud juhised sihtpunkti jõudmiseks. Veel mõned aastad tagasi juhtisid need GPS-id ka nii metsa või nii võõraste inimeste koduhoovidesse, et ei julgenud neid alati enam usaldada. Üsna mitu korda me oleme mandril tahtnud kuhugi avaliku punkti välja jõuda, GPS-ilt juhatust küsinud, kui tuleme siis tööst ja avastanud kuskilt sõna otseses mõttes, kas metsaankus tee lõpeb või võõraste inimeste hoovidest. Ma tean, et soovisin ükskord sellesse järveäärde minna, tujuma minna, see oli mandrel. Panime GPS-i selle ujumiskoha sisse, täpselt võõra inimese hoovi. Ja siis see võõras inimene, üks naisterahvas tuli oma kodust välja ja siis me vabandasime, ütlesime, et me soovisime järveäärde jõuda, et ütles, et te võite ka auto siia jätta, aga siis te peate läbi metsa minema 1,5 kilomeetrit. Me tallasime sinna raja sisse, võite seda kasutada. Võtsid, et ei, me loobume, et me läheks ikkagi autoga siis mõõda veega. Et ka GPS-i ei saa mõtte nagu usaldada, vähemalt tollele me ei saanud nagu alati sellele toetuda. Kuid ka meie elu on tegelikult teekond ja mille lõpetamiseks on vaja midagi muud kui inimese loodud GPS-i, mis õige koha asemel on see metsa juhatavad. Kuid see 43. psalmi kirjutaja palub Jumalat, et Jumal saadaks oma valguse ja oma tõe, mis juhiksid teda Jumala ligijõuda. Ja see peaks olema ka meie kõigi enda palve. Et Jumal saada meile valgus, saada meile oma tõde, et me jõuaksime õigesse sihtkohta, jõuaksime õigesse punkti, kuhu me peame välja jõudma. Kui näiteks maailm usub, et iga inimene leiab ise oma tee läbi elu ja et see maailm ongi kõik, mis olemas on, et polegi rohkem tihti vaja. Ja tagatipuks pakutakse veel palju teisigi religioone ja teisi filosoofilisi koolkondi, mis üritavad samuti inimesi kuhugi nagu välja jõudma.
või püüavad inimestele mingit elumõtet pakkuda, siis paraku et see sihtkoht võib selles elus ju nagu näiteks näiliselt hea olla, ei arvesta see kahjuks eluga pärast surma. See tähendab seda, et ikkagi juhatab hukatusse. Kuid kes Kristuse Jeesuse ehk maailma valguse läbi Jumalaga lepitatud on ja Jumala ligioluga päriselt kogevad, siis nad märkavad, et kõik, mida Jumal ütleb ja mida Jumal teeb, ongi selleks, et inimesi läbi selle ajutise elu, selle planeedi igavesse ellu ehk taevasse juhatada. Ja mitte ainult taevasse, vaid ka selle maapealses missioonis. See ülesanne, milleks sind on ellu kutsutud, et sind juhatada sellesse punkti, et sa viiksid selle missiooni lõpule, milleks sind on ellu kutsutud, siin maapealses elus. Ja iga uskliku roll ongi otsida Jeesuses Kristuses Jumalat ja Jumala juhatust ning on üheselt ja selgelt mõistetav, et usklikud peavad pöörduma just Jumala poole selle juhatuse saamiseks. Et sa ei läheks rappa, et sa ei läheks metsa, et sa ei sõidaks kellegi võõrastesse koduhoovidesse. Jumala sõna ja püha vaim ongi nüüd need, kes valgustavad seda teed, mis tuleb käia. Isegi psalmist ütlebki ühes teises kohas, et sinu sõna on valguseks minu teeraja, ma näen, kuhu ma lähen ja millist teed pidi ma pean käima. Siis ongi Jumala sõna ja püha vaim on need, kes valgustavad seda teed, mida tuleb käia, et olla Jumala elupaigas, Jumala ligiolus nii praegu kui ka igavesti. Seepärast peab Jumala valgus ja tõde olema iga uskliku fookuses, et rännata läbi selle maise elu. Kui püha vaim on tõepoolest selle kõige juhatuse juures tegev ja selle juhatuse ellu kutsuja iga uskliku juures. Taaskord ikka siis sama sõnum. Just sinule eraldi on antud elus mingi missioon, mida sa pead täitma. Ja sa kas oled Jumala tahtes või sa ei ole. 2 varianti. Ja kui sa oled Jumala juhtimises, siis sa tead ka oma elumissiooni, elu mõtet. Sa tead, millist elu teed pidi käia, et jõuda lõpuks välja sinna, kuhu kõiki meid nagu tagasi oodatakse. Et püha vaim on selle kõige juures tegev ja selle juhatuse ellu kutsuja iga uskliku juures. Alguses tõesti juhatab ta Kristuse juurde, et Jumalaga lepitus saada, et kõik see pakett vastu võtta, mis on tegelikult just sinule mõeldud. See vaimalik pakett. Seepärast saage ikka täis vaimu. Piibel kutsub selleks üles, saage täis vaimu ja laseme püha vaimul enda sammudel juhtida. Püha vaim on ka see, kes ilmutab sulle ja mulle tõesti selle õige ja tõelise tee ning jumaliku valguse, kui oleme valmis seda ainult vastu võtma ja ka oma ellu rakendama. Ja kui sa seda tõesti teed ning kõnnid sellel jumaliku valgusega täidetud teerajal, mille ta sulle on valmistanud, siis saab sinust kohe kindlasti tema elupaik, tema püha tempel. Seda hakkavad teised inimesed ära tundma, kui sa sisened nende ruumi, nende tuppa või nende töökohta kuhu iganes. Nad näevad, tajuvad ära, et see inimene on püha vaimu täis. Mingi vaim, see jumalik säde on temas olemas. Sinu palve kuulatakse, sest sa oled Jumala vaimu tempel, kui sa oled tema juhtimises. Nii on. Ja see elutee, mida me käime, see puudutab, nagu me kõik teame, kõiki eluvaldkondi meie eluetapis, kõiki. Seega otsime ikka Jumalat ja palume, et ta läkitaks oma valguse ja oma tõe, et need juhataks meid. Juhataks Jumala ligiolu. Amen. Tõuseme ja palume siis tõesti, et Jumal läkitaks meid oma hoomast ja sellesse Jumala ligiolu, mida me tõesti liiga väga igatseme ja ja issand, aitäh sulle tõesti ka selle kevadperioodi eest. Aitäh sulle tõesti, et oled meid Eestimaale elama pannud ja võime kogeda seda 4 aastat. Meil kogeda ka kevadet. Kevadet, kus kõik tärkab ja issand, valgus hakkab jälle taas domineerima pimedusele. Aitäh sulle selle eest, selle kogemuste eest. Ja issand, sellega sa näitad tõesti oma loomise suurust.
ja oma tarkust, millega sa kõik oled selle loonud. Oh issand, kes jõuab issand kiita sinu tarkust, sinu vägevust, sinu võimsust. Me saame ainult kuulutada issand seda vägevust, tarkust, ülistust, kiitust, mida sa issand väärid. Sõnadest jääb puudu issand, et kirjeldada sinu suurust, sinu vägevust, sinu võimust. Aitäh, et issand, me võime seda küll kogeda ja tahame ei tõesti seda selles kuulutada. Sellepärast issand, läkita jätkuvalt meile oma valgust, oma tõe valgused, mis juhatab meid sellele eluteel, igas eluvaldkonnas, et midagi ei jääks kõrvale, vaid kõik oleks issand juhatatud sinu poolt. Et need takistused, need probleemid, mis meie eludesse võivad ka vahest tulla, issand, et ka seal me näeksime issand sinu juhatust, sinu valgust kõiges. Aitäh issand ka nende eest, mis on tõesti issand juba nagu ree peal ja me võime issand sellel teel käia, sest me teame, et sina issand meid saadad igal sammul. Aitäh ka nende eest. Aga luba issand, et oled ka tänases teenistuses meie juures ja oma töö ja valgusega ja juhatad ka issand tänases teenistuses oma valgusega meid sinna, kuhu sa meid välja juhatada tahad. Olgu nendeks sõnumid, olgu selleks muusika, olgu selleks issand tunnistused, kõik, mis kiidavad issand sinu au ja juhatavad sinu liigeolu. Luba seda. Seepärast kallis püha vaim, nii nagu sa oled meid Kristuse juurde juhatanud, oled sina ka see, kes tänast teenistust juhatab ja seda oma auga, selle ruumi ja selle paiga täidab, et tõesti issand ka kogukond ja Saaremaa inimesed võiksid kogeda issand, et igas koguduses, kus kuulutatakse issand sinu nime, oled sina kohal oma mälega, oma suurusega, oma auga, et tõesti ka maailma inimesed kogeksid seda reaalselt. Sellepärast palume issand sind, ole sina see, kes seda juhatab ja oma tõe valgusega täna meie keskel on. Kõiges issand, Jeesuse nime. Amen. Amen. Aga Marge, ole hea, juhatad neid ülistusse.
Õnnistatud pühapäeva kõigile. Ja Nikipo ütles, et on rohkem soojust ja on rohkem valgust. Piibel ütleb, et nagu Jaaneka ju seda ütles, et sõna on meile jalale lambiks ja valguseks meie jaluteel. Et läbi sõna tulebki meile valgus. Mis lihtsalt on. Ja Jumal on seda sõna meie kätte andnud. Ja see sõna, ma olen kuulnud paljud, kes võib-olla kristlased ei ole ja loevad piiblit, ma ei saa mitte midagi aru. Ma ei saa midagi aru, mis seal räägitakse. Aga see, kes selle sõna elavaks teeb, on püha vaim. Ja siis, kui see püha vaim ei ole, siis see sõna ongi nagu üks tuim ja tühi asi, et tal ei ole nagu tähendust. Aga Jumal on andnud meile püha vaimu, need, kes selle kuningriigi sisse astuvad, et me saame sellest sõnast aru. Ja see sõna on meile valguseks, on meile toiduks ja igati pidi nagu meie elus kasuks. Ma loen siis täna need kirjakohad, mis meil on antud ja ma vaatasin, täna on ka päris pikad kirjakohad nagu eelmine kordki. Ei tea, kas see aasta on kõik sellised pikad kirjakohad, aga laseme selle sõna siis endast läbi ja las ta teeb meie sees tööd ja las püha vaim räägib selle sõna kaudu, mis me täna loeme. Ja ma usun, et kui me sellele avatud oleme, siis püha vaim ka räägib meile sõna kaudu. Esimene koht on Johannese 11.
17 kuni 44. Johannes 11, 17 kuni 44. Kui nüüd Jeesus sinna jõudis, leidis ta Laatsarus on juba 4 päeva hauas olnud. Betania on aga Jeruusalemma lähedal umbes 2 miili kaugusel. Palju juute oli tulnud linnast Marta ja Maarja juurde neid lohutama venna pärast. Kui nüüd Marta kuulis, et Jeesus tuleb, läks ta kohe talle vastu, aga Maarja jäi koju. Siis ütles Marta Jeesusele: Issand, kui sina oleksid olnud siin, siis mu vend ei oleks surnud. Aga ma tean nüüdki, et Jumal annab sulle, mida sa iganes Jumalat palud. Jeesus ütles talle: sinu vend tõuseb üles. Marta ütles talle: ma tean, et ta tõuseb üles ülestõusmise viimasel päeval. Jeesus ütles talle: mina olen ülestõusmine ja elu. Kes minusse usub, see elab, isegi kui ta sureb. Ükski, kes elab ja usub minusse, ei sure alatiseks. Kas sa usud seda? Marta ütles talle: jah, issand, ma usun, et sina oled Messias, Jumala poeg, kes peab maailma tulema. Ja kui Marta seda oli öelnud, läks ta ja kutsus salaja oma õde Maarjat: õpetaja on siin ja kutsub sind. Seda kuuldes tõusis Maarja otsekohe ja tuli tema juurde, sest Jeesus ei olnud jõudnud külasse, vaid oli alles seal paigas, kuhu Marta oli talle vastu tulnud. Kui nüüd juudid, kes olid ta juures kodus teda lohutamas, nägid Maarjat kiiruga tõusvat ja väljuvat, järgisid nad talle, arvates, et ta läheb hauale nutma. Kui nüüd Maarja jõudis sinna, kus oli Jeesus, langes ta seda nähes ta jalge ette maha ja ütles talle: issand, kui sina oleksid olnud siin, siis mu vend ei oleks surnud. Kui nüüd Jeesus nägi teda ja temaga kaasa tulnud juute nutmas, ärritas ta vaimus ja võpatas ja ütles: kuhu te olete ta pannud? Nad ütlesid talle: issand, tule ja vaata. Jeesus nuttis. Siis juudid ütlesid: vaata, kuidas ta teda armastas. Aga mõned nende seast ütlesid: kas see, kes on avanud pimeda silmad, ei oleks suutnud teha, et ka tema poleks surnud? Siis Jeesus ärritus enesest taas ja tuli haua juurde, aga see oli koobas ja kivi oli selle peal. Jeesus ütles: tõstke kivi ära. Surnuõde Marta ütles talle: issand, ta lehkab juba, sest ta on juba 4. päev. Jeesus ütles talle: kas ma ei öelnud sulle, et kui sa usuksid, näeksid sa Jumala kirkust? Siis nad veeretasid kivi ära, aga Jeesus tõstis silmad üles ja ütles: ma tänan sind, isa, et sa oled mind kuulnud. Mina küll teadsin, et sa kuuled mind alati, kuid ma ütlesin seda minu ümber seisva rahva hulga pärast, et nad võiksid uskuda, et sina oled minu läkitanud. Ja seda öelnud, hõikas ta valju häälega: Laatsarus, tule välja. Surnu tuli välja, jalad ja käed mähistega mähitud ja ta silmade ümber oli seotud hiiretik. Jeesus ütles neile: päästke ta lahti, laske tal minna. Aamen. Teine kirjakoht, 2. Moosese 14, 13 kuni 31. 2. Moosese 14, 13 kuni 31. Aga Mooses vastas rahvale: ärge kartke, püsige paigal, siis te näete issanda päästet, mille ta täna teile valmistab. Sest egiptlasi, keda te näete täna, ei näe te edaspidi enam iial. Issand sõdib teie eest, aga teie vaikige. Ja issand ütles Moosesele: miks sa minu poole kisendad? Ütle Iisraeli lastele, et nad läheksid edasi.
aga sina tõsta oma kepp üles, siruta käsi mere kohale ja lõhesta see, et Iisraeli lapsed saaksid minna kuiva mööda läbi mere. Ja mina, vaata, teen siis kõvaks egiptlaste südamed ja nad tulevad teile järele, aga mina ilmutan oma au, Vaarao ja kogu ta sõjaväe, ta sõjavankrite ja ratsanike arvel, et egiptlased tunneksid, et mina olen issand, kui ma ilmutan oma au, Vaarao ja ma sõjavankrite ja ratsanike arvel. Siis Jumala ingel, kes oli käinud Iisraeli leeri ees, siirdus ning läks nende taha ja pilvesammas siirdus nende eest ning seisis nende taga. Tulles egiptlaste leeri ja Iisraeli leeri vahele, siis oli pilv ühele pime, aga teisele valgustas ööl ja üks ei pääsenud teise ligi kogu öö. Siis Mooses sirutas oma käe mere kohale ja issand laskis mere taanduda tugevast idatuulest kogu öö ning tegi mere kuivaks, vesi lõhenes. Ja Iisraeli lapsed läksid läbi mere kuiva mööda ja vesi oli neil müürina paremal ja vasakul pool. Ja egiptlased ajasid neid taga ning tulid neile järele, kõik Vaarao hobused, tema sõjavankrid ja ratsanikud keset merd. Kui saabus hommikune vahikord, siis issand vaatas egiptlaste leeri peale tule ja pilvesambast ja viis egiptlaste leeri segadusse. Ja ta kiilus kinni nende sõjavankrite rattad ning takistas nende sõitu. Siis ütlesid egiptlased, põgenegem Iisraeli eest, sest issand sõdib nende poolt egiptlaste vastu. Aga issand ütles Moosesele, siruta oma käsi välja mere kohale, et vesi tuleks tagasi egiptlaste, nende sõjavankrite ja ratsanike peale. Ja Mooses sirutas oma käe välja mere kohale ning hoidu ajal meri pöördus tagasi oma paika. Egiptlased aga põgenesid selle vastu ja issand paiskas egiptlased keset merd. Ja vesi tuli tagasi ning kattis sõjavankrid ja ratsanikud kogu Vaarao sõjaväe, kes oli tulnud neile mere järele, ei jäänud neist üle ühte ainsatki. Iisraeli lapsed aga läksid kuiva mööda läbi mere ja vesi oli neile müüriks paremal ja vasakul pool. Nõnda päästis issand sel päeval Iisraeli egiptlaste käest ja Iisrael nägi egiptlasi surnuina mere rannal. Ja Iisrael nägi seda suurt kätt ja issand näitas egiptlastele ja rahvas kartis issandat ning nad uskusid issandat ja Moosest tema sulast. Aamen. Kolmas koht psalmid 116. 1-9. Ma armastan issandat, sest ta kuuleb mu häält ja mu anumist, sest ta on pööranud oma kõrva minu poole ja ma hüüan teda appi oma eluaja. Surmavõrgud ümbritsesid mind, surmavalla ängistused tabasid mind. Ma sattusin ahastusse ja muresse. Aga ma hüüdsin appi issanda nime, issand, päästa mu hing. Armuline on issand ja õige ja Jumal on halastaja. Issand hoiab kohtlasi. Ma olin nõder ja tema aitas mind. Pöördu mu hing tagasi oma hingamisele, sest issand on sulle head teinud. Sest sina kiskusid mu hinge surmast välja, mu silmad silmaveest, mu jalad komistusest. Ma loodan ikka käia issanda ees elavate maal. Amen. Ja viimane koht on 1. Korintuse 15 peatükk 1-25 salm. 15 kuni 25. Aga nüüd ma teen teile, vennad, teatavaks evangeeliumi, mida ma teile olen kuulutanud, mille te ka olete vastu võtnud, millest te ka seisate ja mille läbi te ka pääsete. Kas te peate kinni sõnadest, millega ma teile
olete küll ilmaaegu saanud usklikuks. Ma olen teile ju kõigepealt edasi andnud seda, mida ma ka ise olen vastu võtnud, et Kristus suri meie pattude eest, nagu on kirjutatud pühades kirjades. Ja et ta maeti maha ja äratati 3. päeval üles pühade kirjade järgi ja et ta näitas ennast Keefasele, seejärel neile 12-le, seejärel näitas ta ennast ühtaegu enam kui 500 vennale, kellest enamik on veel praegugi elus, mõned aga on läinud magama. Siis näitas ta ennast Jakobusele, seejärel kõigile apostlitele, aga kõige viimaks näitas ta ennast ka minule kui äraikule. Mina ju olen apostlite seast kõige väiksem, see, keda ei kõlba hüüdagi apostliks, sest ma olen taga kiusanud Jumala kogudust. Aga Jumala armust olen ma see, kes olen, ja tema arm on minu vastu. Ja tema arm minu vastu ei ole läinud tühja, vaid ma olen neist kõigist palju rohkem vaeva näinud, aga seda ei ole teinud mina, vaid Jumala arm, mis on minuga. Olgu nüüd mina või nemad, nõnda me kuulutame ja nõnda olete teie saanud usklikuks. Kui aga Kristusest kuulutatakse, et ta on üles äratatud surnust, kuidas siis mõned teie seast ütlevad, et surnud ülestõusmist ei ole? Aga kui surnute ülestõusmist ei ole, siis ei ole ka Kristust üles äratatud. Aga kui Kristust ei ole üles äratatud, siis tähendab see, et ka meie jutlus on tühine ja tühine on ka teie usk. Ja meid leitakse siis olevat Jumala valetunnistajad, sest me oleme tunnistanud Jumalale vastu, et ta on üles äratanud Kristuse, keda tema ei ole üles äratanud, sel juhul, kui surnuid üles ei äratata. Sest kui surnuid üles ei äratata, siis ei ole ka Kristus üles äratatud. Kui aga Kristus ei ole üles äratatud, siis on teie usk tühine, siis te olete alles oma pattudes. Nii on siis ka hukkunud need, kes on Kristusest magama läinud. Kui me loodame Kristuse peale üksnes selles elus, siis me oleme kõigist inimestest armetumad. Nüüd aga on Kristus üles äratatud surnust uudse viljana magama läinutest. Et surm on tulnud inimese kaudu, siis tuleb ka surnute ülestõusmine inimese kaudu, sest nõnda, nagu kõik inimesed surevad Aadamas, nõnda tehakse ka kõik elavaks Kristuses. Aga igaüks oma järjekorras uudse viljana Kristus, pärast seda Kristuse omad tema taastulekul. Ja siis tuleb lõpp, kui ta loovutab kuningriigi Jumalale ja Isale, olles kõrvaldanud iga valitsuse, iga meelevalla ja väe, sest tema peab valitsema kuningana, kuni Jumal paneb kõik vaenlased tema jalge alla. Aamen. Tema peab valitsema. Jumal peab valitsema meie eludes. Jumal peab olema esikohal meie eludes. Nii me läheme palvesse ja võtame siis jälle esipalvesse meie sünnipäevalapsed, kes täna on siia pandud kirja. Märjamaa vabakogudus 25 ja siis on Vormsi, mis on Rälbi, mis ma räägiks, Rälbi baptisti kogudus. Ja võtame Tallinna Allika koguduse, meie palvepartnerid. Ja ikka meie naabrid, Saarem kogudused ennekõike ja kõik Eestimaa kogudused. Et me seisaks vaimus, seisaks selle Eestimaa eest, võitleks selle Eestimaa eest palves, et see Eestimaale võiksid asjad õiges suunas liikuda või liikuma hakata, need võib-olla mõnes mõttes lähevad vahel ikka väga vales suunas, aga Jumal võib muuta, Jumal
lihtsalt tema tahet, siis me teame, et need asjad lähevad õigesti ja palume õiget asja. Palvesoovid, kellel on kellelgi tänusoovid, Aadu. Ja oli mingi leksio teema, sellest enne on ka kuulanud, ma arvan, et sellest vabastab. Okei. Haigused vähendavad nende inimesi. Ma rääkisin ka täna palvesoovile hooldekodu, see on hästi palju seda kopsuviirust, mis on see hästi tugevalt kõnanud väga paljusid ja nad on käinud sellega, et see saaks katkenud, see ei sõna. Jaa, palume Jumal kätte. Ja kui kellelgi on südames midagi ei taha öelda, siis Jumal näeb. Jumal näeb meie südamesse ka, kõige sügavamatesse kohtadesse, mida mis on meie igatsed, mis on meie palved. Aga lähme Jumala ette ja palume õnnistust teenistusele ja kogudustele, aastapäevakogudustele. Isa taevas, me täname sind. Me oleme õnnud kokku tulla sellel ilusal kevadisel päeval, kui väljas on päike ja soojus võtab võimust, Jumal. Jumal, tänu sulle tõesti, et sina oled ka see valgus, sina oled soojus, Jumal, tänu sulle. Et me võime seda kogeda, seda valgust ja soojust ja sinu armastust, mis on üle kõige. Jumal, puuduta meid tõesti igat ühte eriliselt. Jumal, kes ma olen täna siia kokku tulnud. Sina näed, Jumal, sina näed Aadu palvesoove oma tuttava eest, kellel on nüüd epilepsiood. Jumal, puuduta seda inimest, puuduta ennekõike tema hinge, Jumal. Puuduta tee tööd tema juures, Jumal, ja sa võid tema tervist tõesti muuta, Jumal, et ta saab vabaks oma hoovudest. Ja Jumal, et ta võiks tõesti kogeda ka sinu armu ja armastust, Jumal, oma elus. Jumal, tänu sulle selle eest, tänu sulle, et me võime, Jumal, neid inimesi kanda sinu ette, kes on oma haigustes. Jumal, sina näed seda hooldekodut, Jumal, kus Marju töötab ja kui sina seda kopsuviirust palju, Jumal, sina näed, sina võid seal tervendada, sina võid käe ette panna, sina võid panna ühe piiri, et ühe hetke järsku on see asi läbi lõigatud ja ongi kogu lugu, Jumal. Jumal, see kõik on sinu käes, sest sa oled öelnud, et maa ja taeva vähed on kõik, Jumal, sinu liigutada, Jumal, nagu sina selle Iisraeli rahva, Jumal, selle Egiptuse käest päästsid, Jumal. Me vahel ei tea, mis viisil, Jumal, sa tood lahenduse. Mis viisil sa teed asju, Jumal. Sinu teed on üle meie mõistuse vahel, aga me tahame, Jumal, sinu tahet paluda, sinu armu paluda oma eludesse, Jumal. Me vajame seda, Jumal, sa näed, me oleme kõik vahel väga kitsaste kohtade peal, Jumal. Ükskõik mis viisil, võib-olla tervislikel põhjustel, võib-olla meie vaimsed asjad rõhuvad meid. Jumal, mis iganes, Jumal, aga Jumal, sina oled üle selle kõige. Sina oled vabastaja, Jumal, ja aita, et me võiksime kõik oma lootuse sinu peale panna, et sina võiksid meie elus olla esikohal. Jumal, tänu sulle, et sa ei jäta neid, kes sind hüüavad, sa ei jäta, Jumal, sina oled lohutaja, sina oled trööstija, Jumal, tänu sulle selle eest. Jumal, sina näed täna seda aastapäeva kogudusi, Jumal, sina näed seda Vormsi kogudust, Jumal, Rälbi kogudust, Jumal, õnnista neid inimesi, kes seal on, ma ei tea, palju seal seda rahvast on, palju seal seda koos käib, aga Jumal, aita see valgus ja see soolamõju võiks olla seal tuntav, Jumal, ja aita, et seal võiks olla töötegijaid, kes on ustavad sinule, kes on pühendunud sinule, Jumal, anna jõudu, jaksu nendel seal tööd teha. Jumal, sina näed ka Värjamaa vaba kogudust, Jumal, õnnista ka seda seal. Jumal, õnnista. Nüüd, kui need tänasel võib-olla kokku saavad selle sünnipäeva puhul ja kui võib-olla rahvas rohkem kui tavaliselt, Jumal, aga aita, et seal igapühapäevaselt võiks ka olla piisavalt rahvas, kes tulevad ja janunevad sinu sõna järgi. Jumal,
tänu sulle, et sa teed oma tööd, tänu sulle, et kogudused on siin ja seal mööda Eesti maad, Jumal, ja näitavad oma valgust, Jumal. Jumal, aita, et need lõkked võiksid põleda, aita, et me võiksime seista tõesti selle Eestimaa eest, palvetada selle Eestimaa eest, Jumal, et see Eestimaa tõesti võiks tulla üks muutuste aeg, et see rahvas võiks pöörduda, ju massiliselt pöörduda, Jumal, sinu poole. Jumal, ma usun seda, et see aeg tuleb ja sa teed seda, Jumal. Ma tänan sind ette juba selle eest, kiitus ja ülistus sulle. Jumal, õnnistad ennast teenistust ka ja ülistada sõna, mida me veel kuuleme ja laule ja ole meiega ja puuduta, aitab meil püha vaim, miks tõesti siin meie keskel liikuda ja oma tööd meie juures teha. Aamen. Nüüd on jälle tunnistuste, tervituste aeg, luuletuste lugemise aeg. Olge hea. Jah. Ole hea. Ma tulen ronin ka siia ülesse. Endal on see kogemus, et kui videost järgi vaadata seda, siis täitsa tore on näha selle inimese nägu, kes räägib. Jah, mitte ainult kuulda häält, et kui me sinna alla jääme, siis on nagu, hääl on, aga pilti ei ole. Jah. Et kuidas see oligi, et tehke teistele seda, mida te tahate, et ärge tehke seda, mida te ei taha, et teile tehakse, tehke seda, mida te tahate, et teile tehakse. See viimane muidugi on, sellega võime vahel orki ka minna, sellepärast, et mis meeldib Marile, ei pruugi meeldida Jürile ja nii edasi. Aga selle nädala kirjakohtadest millegipärast, me siin pühapäeviti loeme pühapäevaseid kirjakohti, eks ju. Selle nädala kirjakohtadest ma isegi ei tea, mis päev see oli, vahet ei ole ka. Kindlasti olete kõik lugenud, aga mulle jäi nagu väga see õpetussõnade 4. peatükk niimoodi südamesse. Ja siis ma ühesõnaga, need asjad läksid täitsa järjest minu jaoks, et mis hakkasid nagu minu vastu rääkima. Su süda hoidku minu sõnu, pea mu käske, siis sa jääd elama. Taotle tarkust, taotle arukust, ära seda unusta, ära kaldu kõrvale mu suu sõnadest. Ära seda hülga, siis see hoiab sind, armasta seda, siis see kaitseb sind. Pea mu käske, siis sa jääd elama. See võib olla nii siin maa peal kui ka igavese elu mõttes. Kui me hoiame Jumalast ja tema sõnast kinni, siis see hoiab meid ja kaitseb meid. Ja meil on öeldud, taotle tarkust ja taotle arukust kogu oma varanduse hinnaga. Meil on aeg-ajalt ikka kodus jutuks, et kui palju me kulutame oma aega võib-olla muudele allikatele ja kui palju me kulutame siis aega Jumala sõnale.
et see kogu oma varanduse hinnaga ei pea tähendama üldse seda, et me müüme maha kõik, mis meil on, nüüd kolime Kuuse alla U122 aadressiga, vaid võib-olla on aeg see meie varandus. Ja mõne salmi pärast on öeldud, kuula mu poeg ja võta vastu mu sõnad, siis saab sulle palju eluaastaid. Ma õpetan sulle tarkuse teid, ma juhin sind õigesse rööpasse. Kui sa seal käid, siis on su samm vaba ja kui sa jooksed, siis sa ei komista. Aga muidugi see on võib-olla jutlus mulle endale kõigepealt, eks ole, et meil inimestena on ikka kombeks mitte sirgelt tee peal käia, vaid ikka niimoodi kraav 1 ja kraav 2, vahepeal natukene tee peal ka, aga kui me püsiksime ainult tee peal, siis me saaksime vaba sammuga joosta ja ei komistaks. Kas need ei ole nagu sellised julgustavad sõnad? Ja kas need ei peaks innustama meid selle järgi tegema? Haar kinni õpetusest, ära lase lahti, hoia seda, sest see on su elu. Ma vist algul ei öelnud, see on õpetussõnad 4. peale. Aitäh. Kellegi veel? Midagi teha ju. Aga ma tänan iga päeva eest, mis issand mul on andnud. Ma ei tea, palju neid päeva on ja kui palju neid tuleb, aga tänu Jumalale. Ülistus ja rõõm, need tõstavad üles. On pidu mu sees, sulle kiitust vaid toon. Süda sulle vaid laulab, sina püha ja vägev. Tõstan käed sinu poole, sind ülistan ma. Ei muud näe, ei kuule, vaid ülistus sulle. Kiitust ja au, sa mu kuningas hea. Üks ülistus hüüab mu sees sinu poole. Tänu kiitust, mu eest kõik sa teinud, sa hea. Mind uueks sa loonud, vaid tänu ja kiitus vaid sulle. See rõõm minu sees aina väljundet otsib ja jätkub, leiab ta väljapool kodu. Olgu lind, olgu loom, kõik on Jumala looming. Kiitust, tänu vaid ütleb mu suu. Ei torm ega raju, ei pääse mu sisse, marutuul teel pikali ei löö. Aga linnud on puudel ja kevadet laulvad. Tuleb ja pungadki puhkevad puul. Kuid ma palun mu Jeesus, sa mu selgus ja valgus, tahan hoida vaid pilgu su peal. Ma kiidan su nime, sind usun mu Jeesus, kõige väeline ülistan sind. Sina oled mu päästja, kes andis su elu mu eest. Ainult sind igatsen praegu ja nüüd. Palun tänu ja kiitus mu sees ainult sinule kuulub. Jeesus kallis, ma armastan sind. Aitäh, väga kena. Võtame enne laulu üles. Väga hea.
õnnestus mul ära kaotada. Omast kord panin miskit vahele. No mis tema? Teil on kindlasti soovilaulu selleks puhuks. Ei ole? Nii. Siis teeme nüüd niimoodi. võtta lahti, kus Just. Jõululaul. helista 62. Soovilaul tuli. Jõudsid ette. Saab. See ka ilma hästi läheb siia. Püüa mind
aga teadetest siis nii palju, 29. märtsil, kui jumal lubab, taas kell 11 teenistus, oleme teretulnud siia kogunema. Kolmapäeva osadus, kui jumal lubab. Kui jumal lubab niikuinii, aga ma ei tea, võib-olla on nüüd kevad käes. Ei ole veel kevad käes. Ma olen seda mõelnud ja ma olen leidnud, et teie see köök on ideaalne koht, sest suur laud, istud laua taga, käed on, saab laua peale kaotada. Ja mulle see pisike lauakene seal, no kuidagi ei lähe. Katel mul süles ka häda midagi. Kassa tuleb ka. Aga kas sa tuled siis ka meile? Jah. Võib-olla ma mõnikord tulen, jah. Oo, see on juba midagi. Jah, sest jah, et ma vaatasin eelmine kord, et ei, see ei lähe. See kena. Siukene vanaaegne oleks nagu see suur köökerahvas istub ümber laua. Nii kena. Okei. Siis, kui jumal lubab, kohtume kolmapäeval kell 7. Et siis ma panen enne need kirjakohad ka sinna gruppi üles ja siis kõik ma saan valmis näidata, mida enne läbi lugeda. Tahan teile raamatust. Mida sa ütlesid, ma ei saanud aru praegu. Et kui teistele ma panen gruppi üles need kirjakohad, mida eelnevalt ära oleme, et see nagu ette valmistus selleks ja siis ma võin sulle ka teada anda, millised kirjakohad nagu läbi lugeda Taaneli raamatust. No jaa, aga no ma iga kord ei tule. Jaa, aga seekord. Et see kolmapäev siis. Okei, nii on. Lähme siis edasi. Sõnumi kaart. Matteuse 5, 33-37. Matteuse 5, 33-37. Veel olete kuulnud, et muistele õllele on öeldud, sa ei tohi valet vanduda. Ja issandale antud vandeid tuleb pidada. Aga mina ütlen teile, ärge vanduge üldse ei taeva juures, sest see on Jumala troon. Ega maa juures, sest see on tema jalgealune järg. Ega Jeruusalemma juures, sest see on suure kuninga linn. Ära vannuga oma pea juures, sest sa ise ei saa ühtegi juuksekarva valgeks või mustaks teha. Iga teie jah, olgu jah, ja iga ei, olgu ei. Aga mis on üle selle, see on kurjast. Amen. Tänast sõnumit ma alustan jälle väikse huumoriga. Luteri kirikuõpetaja ja piibliõpetaja Aare Kimmel tegi lühijutluse TV7 saatele Kompass vaimsed seadused. See on hästi pikk sari, erinevad piibliõpetajad seal nägivad. Ja ta ütles seal, et Läänemaa ärkamise ajal oli saanud usklikuks üks Läänemaa naine. Ja temale tuli siis külla üks talumees, kes otsustas naist pilgata selle usu pärast ja siis nagu piibli lugemise pärast ja ütles naisele kogu aeg jah või ei. Noh, naine hakkas huvi tundma, et kuule, miks sa tulid, mis sa tahad, mis sa soovid on, et jah, ei. No aga soovid midagi või tahtsa juttu ajada, mida iganes. Jah, ei. No iga asja peale ütles siis jah või ei. Ja kui naine siis lõpuks küsis, räägi ära, mis sa tahad ja miks sa nõnda räägid, siis see mees oli öelnud, et aga no vaata, kui rumal raamat on piibel. Piiblis on selgesti öeldud, et teie jah, olgu jah, ei, olgu ei ja kõik, mis on üle selle, on ju kurjast. Vaata, kui rumal raamat. Ühesõnaga, see mees mõistis piiblit ikka väga valesti. Tegelikult on see kurb ka tänapäeval, sest teise nurga alt vaadatuna seda sama kirja kohta tõepoolest mõistetakse väga-väga valesti kahjuks. Nii omal ajal läbi aastasadade kui ka tänapäeval liiga palju kristlasi arvab, et selle kirjakoha alusel vannet anda ei tohi. Siin on öeldud, et ära anna vannet. Selgelt öeldud. Aga
tegelikult ei ole seal mõeldud seda sellisena. ja täna ongi jätkuvalt neid, kes loevad selle kirjakoha järgi välja, et kuna vandeid ei tohiks anda, siis on veel hästi palju veel neid, kes ütlevad ka näiteks, et sõdurivannet ei tohi anda. või mitmed riigiasutuse töötajad, näiteks riigi truuduse vannet, näiteks kohtunikud või politseinikud või üldse ka riigijuhid, poliitikud või näiteks arstid annavad ju Hippokratese vande, et nad pühendavad ennast ikkagi selle inimese, patsiendi tervise heaks, nad toetavad neid ja hoiavad ka ametisaladust, et nad ei lähe kellelegi välja rääkima selle patsiendi tervise nagu probleeme. see on Hippokratese vanne, täiesti Eestis ka reaalselt eksisteeriv vanne. ja sellest väärarvamusest nüüd vandeid anda ei tohi, on tehtud lausa terveid õpetusi ja õpetussuundasid, millel ei ole tegelikult tõesti mitte ühtegi piibellikku alust. ja seepärast vaatamegi neid Jeesuse sõnu lähemalt ja seda, mida Jeesus tegelikult nende sõnade all siis mõtles. kuid enne, kui me seda teeme, ma kordan üle eelmise nädala jutluses esile tulnud mõtte. Et miks Jeesus neist asjust nagu rääkis, mida me nüüd nädalast nädalasse jätkuvalt kuulanud oleme. Sellepärast, et kõiki neid teemasid, õndsaks kuulutamise teemasid hoiab koos üks piltlikult öeldes seesama nähtamatu, aga punane niit. Mis neid kõiki teemasid koos hoiab ja nagu peamiselt ühte kindlat asja nagu teiste seast taotleb. Ja mis see punane niit on, selleni me ühel hetkel, kui Jumal lubab, ka jõuame. Aga lähme siis tänase teema juurde. Üks näide selle kirjakoha lahti mõtestamiseks, alustuseks. Marge on võib-olla äkki seda taktikat kasutanud või saab kasutada koolis seda taktikat. Et ühel hommikul higinesid 3 poissi meelega kooli, lootes kontrolltööst kõrvale hiilida. Nad ütlesid õpetajale, et nende autol oli rehv katki, mille pärast nad ka hiljaks jäid. Õpetaja pani nad seejärel klassi eri osadesse istuma ja lasi vastata kirjalikult ühele küsimusele. Milline rehv? Nad kõik kukkusid läbi. õpetaja käis kontrollimas siis? Jah, nii on. Ei no, nad vastasid erinevalt, nad ei jõudnud vastasid. No mismoodi erinevad? Et üksustas, et näiteks vasak esimene või parem esimene. Selles mõttes, et... Nad ei olnud, ei kirjutanud sama rehvi. Nüüd seesama, see Matteuse 5:33-37 räägibki Jeesus mitte millestki muust kui ausa meelsusest. Ausa meelsusest, mis hõlmab moraalset iseloomu, mitte ametivande andmist. See tähendab õige asja tegemist ja Jumala standarditele tugineva moraali ja eetika koodeksi järgi elamist. Ehk siis tõepoolest sama kirjakoht kuulutab ausust. Kas märkate nüüd, et see nimetatud nähtamatu punane niit hakkab vaikselt õrnalt siin ilmsiks ja nähtavaks tulema? Kõiki neid teemasid ühendab, mis öelda. Ja miks Jeesus seda rääkis? Miks Jeesus seda rääkis? Tollel ajal oli probleemiks see, et Jeesus ajal kasutasid juudid vandeid. Et kui juudid ja fariserid andsid millegi kohta vande, siis nad püüdsid tegelikult veenda sellega kedagi teist, et nad räägivad tõtt. Inimesed teevad sama asja tänapäeval. Ja võib-olla seda on isegi läänemaailmas ja ka filmides näiteks hästi palju kuulda näha, et ma vannun oma ema haua nimel, et vot see asi, mida ma räägin, on tõsi. Või näiteks Vene ajal öeldi, pioneeri ausõna. Või ka näiteks kristlased ütlevad, et Jumal olgu mulle tunnistajaks. Panen käe piibli peale. Et olgu Jumal mulle tunnistajaks. Miks need inimesed sellised vandeid kasutavad? Kõik selleks, et veenda kedagi, et nad on ausad. Aga Jeesus meile seda ütlebki, et kui me olemegi ausad, siis sellise vande andmine ei muuda seal mitte midagi. Kui me oleme aga ebaausad, siis vande andmine ei tähenda samuti mitte kui midagi.
ja kui jumala ajal juudid arutasid, et kui nad vannuvad nüüd Jumala nimel, siis on nad tõesti pidanud, on nad kohustatud oma vannet pidama. Aga kui nad Jumala nime ei kasuta, siis nende vanne ei ole siduv. Et võibki teistel inimestel piltlikult öeldes naha üle kõrvade tõmmata. Siis sellega ongi näha, et inimloomuses on tihti nagu omakasu nimel valetamine ikkagi päevakorras. Ja ma julgen öelda seda, et näiteks ka meid kõiki, ma usun, ma kahtlustan, ma arvan, et meid kõiki on näiteks ära kasutatud meie heatahtlikkust, meie usaldust on kuritarvitatud ja me tihti ei kipu enam nii naljalt ka teisi nagu usaldama. Ja see on inimajastu algusest peale niimoodi olnud ja seetõttu ongi näiteks inimtsivilisatsioonid välja töötanud rituaalid, mis püüdsid tagada, et inimesed räägivad tõtt. No näiteks tõesti vaatame näiteks Hollywoodi filme, näiteks Kohtusseen, seal ongi nõnda, et kui sa tuled sinna kohtutunnistajaks ja paned käe pildile, ütled, et ma räägin ainult tõtt ja Jumala nimel ma annan tõtt ja mitte midagi muud ma ei räägi peale tõe, et siis sa seod ennast vandega, et sa oled kohustatud nüüd tõtt rääkima. Kui sa seda rikud, on õigus kohtuniku silm juba sanktsioneerida. Ja näiteks arstide puhul samamoodi, et annad selle Hippokratese vande, aga rikud seda jämedalt, sa oled vande andnud, siin on võimalik sanktsioneerida. Ja vanne oli tõesti üks viis näidata, et inimene nüüd räägib tõtt. Kuid Jeesus püüabki seda öelda, et vanne ise ei ole parem kui selle vande andja ausus. Sinu ausus on see põhiline. Sa võid vanduda, aga see vanne ei mängi rolli, nii palju rolli kui sinu ausus. Ja Jeesus julgustatki meil mitte nagu vanduma, vannet andma, vaid olema ausad, et meie jah olgu jah ja meie ei olgu ei. Siin ei peeta silmas seda, et sa muudad oma arvamust. Näiteks arvasid, et mida iganes, ma ei tea, et see asi on hea, aga nüüd tuleb keegi ja räägib ümber, et tegelikult see asi ei ole hea, see on sulle kahjulik, see teeb sulle halba, mis iganes. Sa kuulad seda, sa teed sellest omad järeldused ja muudad kurssi, muudad suunda, võtad nagu teise arvamuse omaks, siis see ei tähenda seda. Samamoodi tähenda seda, et sa rikud seda, ei riku. Sul on õigus alati kurssi korrigeerida, loobuda halvast, liikuda parema suunas. See on täiesti okei. Jeesus ei pea seda siin silmas, et sa muudad oma arvamust. Vaid aususest räägib Jeesus. Sinu jah olgu jah ja meie ei olgu ei. Et kui me ausad ei ole, siis see ongi kurjast. See, mis on üle, see ongi kurjast. Ja Jeesus tahabki, et Kristuse järgijad peaksid olema sellised inimesed, kes räägivad tõtt sellepärast, et nad ongi ausad. Et sa ei pea vandega andma sellele aususele kaalu juurde. Jah, et meie sõnad peaksid olema nii ausad, et me ei vaja selle juurde mingit vannet ega ametlikku kinnitust, et me räägime tõtt. Et me peaksime olema inimesed, kes peavad oma sõna. Ehk siis täiesti ausad inimesed, olenemata asjaoludest. Ühed erandid on. Jumal andis vanne. Ma vannun, ma tõotan oma püha nime juures seda teist ja kolmandit. Abrahami vandega tõotas näiteks. Ma annan selle maa sinule, sinu järglastele. Vandega. Paulus korduvalt ütleb, et ma kutsun Jumala oma tunnistajaks, et ma räägin teile tõtt, ma ei valeta. Jumala sõna juures tõepoolest püüab inimesi veenda, et ärge minge hukatust teele. Olgu Jumal mulle tunnistajaks, ma soovin teile parimat, et te jõuaksite lõpuks taeva koju. Seal on tõesti, kus Paulus seda rõhutab ja Jumal samamoodi. Aga muudes asjades tõepoolest ole aus selles asjas, mida sa oled öelnud ja õlgunud. Seega siis ei ole siin tegemist selliste vannetega, mida näiteks erinevad ametikandjad annavad tööle asudes või näiteks ka sõdurite riigipuuduse vannet andes, vaid ikkagi aususe küsimuse vanne. Ja seega Jeesus ütlebki seda, et pole vaja vanduda oma lubadusel otsa mingit muud vannet, vaid ole lihtsalt aus inimene, kes räägib tõtt, sest see ongi õige asi. Ära mängi sõnadega, vaid räägi tõtt armastuses. Sõnad teevad vahest, ausus teeb vahest haiget.
teeb küll. aga kui sa isegi ütled midagi teisele korrigeerivat, siis tee seda armastuses. et sa ei tee talle haiget. räägi lõpp armastuses. ja see on see jah, mida Jeesus selle kõigega ütles, punkt. see ongi kogu jutus peetud selle kirja koha peale. aga vaatame seda kirja kohta nüüd ikkagi algusest ja seda, miks Jeesus seda kõike räägib tolle ajastu sees just pariseritele. ta räägib seda nende silmakirjalikust paljastades. et te lisate oma võlts aususele vandenkaalu juurde. tõepoolest, Jeesus tuletab meile ka täna meelde seda, mida ta nagu õndsaks kuulutamise järel ütles. loeme Matteuse 5, 17-20. sealt hakkabki kogu see õndsaks selle nii-öelda selle punase niigi ots pihta. ärge arvake, et ma olen tulnud seadust või prohveteid tühistama. ma ei ole neid tulnud tühistama, vaid täitma. tõesti, ma ütlen teile, ükski täpp ja ükski kriips ei kao seaduses seni, kuni taevas ja maa püsivad. kuni kõik, mis sündima peab, on sündinud. seda, kes iganes nendest käskudest ka kõige pisema tühistab ja teisi sedasama tegema õpetab, hüütakse kõige pisimaks taevariigis. kes aga selle järgi teeb ja õpetab, seda hüütakse suureks taevariigis. sest ma ütlen teile, kui teie õigus ei ole märksa suurem kui kirjatundjate ja pariseride oma, siis te ei saa taevariiki. kordan sõna. sellega Jeesus paljastas pariseride silmakirjalikkuse, sõnade väänamise. Needsamad vihastamise, tapmise teemad, abielu rikkumise ja siis selle ihanemise teemas, et pariserid tegid omad seadused, Jumala sõna seaduse alusel ja õpetasid inimesi neid samamoodi tegema, kõrvale hiilima. oma ihasid nagu raudama, oma mõtteid, oma soove nagu raudama. ja nüüd vannete puhul täpselt samamoodi. ma natukene lisan sinna vandele kaalu juurde, et teisel nahk üle kõrvale tõmmata. ja Jeesus ütleb, et jääb ära. see, kui te nende asjadega manipuleerite, jäävad taevariigi uksed teile kinni. ja sellepärast Jeesus ütleb, et ma tulin seda seadust täitma, nagu mis on tegelikult õige seadus. mida Jumal tegelikult tahab, mida Jumal tegelikult ootab. seega, nagu öeldud, tõesti, Jeesus paljastab lihtsalt pariseride silmakirjalikkuse. ta tuli jah ümber lükkama seaduse õpetuse tõlgendamist, mille juudi usu järgijad olid ise loonud, mitte seadust ennast. ja sellepärast nii vihastamise kui abielu rikkumise ja ihanemise teema juures Jeesus kogu aeg ütleski ja seda korduvalt, et te olete kuulnud. kogu aeg ma lugesin, et te olete kuulnud. aga mina ütlen, et Jumala juures on asjad hoopis teisiti kui teie tõlgendus seadusest. ja kui Jeesus ütles, et ta on tulnud seda seadust täitma ja sealt ei kao ükski täpp ega kriips, siis vaatamegi, milliseid seaduse punkte Jeesus silmas pidas, mida ta Uude Testamenti nüüd üle tõi. vaatame mõnda neist, mõned. 3. Moosese 19:12. Jumal ütles, ärge vanduge minu nime juures valet, sellega sa teotad oma Jumala nime, mina olen issand. sa valetad lausa Jumala nimel, jääb ära. 4. Moosese 33. nõnda on issand käskinud, kui keegi mees annab issandale tõotuse või vannub vande, võttes oma hinge peale loobumisteotuse, siis ei tohi ta murda oma sõna. ta peab tegema kõik, mis ta suust on välja tulnud. Viienda Moosese 23, 21-24. kui sa annad mõned tõotuse issandale, oma Jumalale, siis ära viivita seda täitmast, sest issand su Jumal nõuab tõesti seda sinult ja see oleks sulle patuks. aga kui sa jätad tõotuse andmata, siis ei ole sulle patuks. jäta parem andmata. pea seda, mis su huultelt on välja läinud
ja tee, mis sa vabatahtlikult oled tõotanud issandale oma Jumalale, nagu sa oma suuga oled rääkinud. Koguja 5, 1-6, veel tõsisem sõna. Ära ole kärme suuga ja su süda ärgu tõtaku sõna lausuma Jumala ees. Sest Jumal on taevas ja sina oled maa peal, seepärast olgu su sõnu pisut. Sest suurest tööst tuleb uli ja paljudest sõnadest kostab algi hääl. Alp ei mõtle, ta lahmib sõnadega, annab mõttetud tõotusi, ma tulen sulle appi, ma teen selle ära ja. Aga lõpuks oled ikka üksi. See naidab. Kui sa annad Jumalale tõotuse, siis ära viita seda täitmast, sest algid ei ole temale meelepärased. Täida, mida tõotad. Parem on, et sa ei tõota, kui et sa tõotad, aga ei täida ega täida. Ära lase, et sinu suu saadab su ihu pattu tegema ja ära ütle Jumala käskjale ees, et see on eksitus. Miks peaks Jumal su hääle pärast vihastama ja su käte tööd hävitama? Sest kus on palju unenägusid ja palju sõnu, seal on ka palju tühisust. Aga sina karda Jumalat. Inimesed on Jumala näol loodud. Ja kui sa lubad kellelegi midagi, ma tulen, mul ei ole hea, ma tulen soppi, ma teen selle ära, mida iganes. Lahmid, palju sõnu. Üritad võib-olla isegi selle, paljude sõnadega üritatakse tegelikult ka tähelepanu hajutada. Tõde samamoodi sinna nende selle sõnade sisse nagu võts tõde nagu peita. Tegelikult kasutatakse ära. Minu suuremad ärakasutamised olid see, et näiteks üks tuttav inimene tuli minu juurde, ütleb, et ma olin tuttav küll ja tuli ütles mulle, et mul on vähk ja ma sain just arsti teinud kirja ja pole kindel kaua mul elupäev on. Ja siis hakkas palju sõnu tulema, palju sõnu, ajas hästi palju juttu ja siis ütles, kuule, vanad saab mulle natuke. Loomulikult ta hajutas mu tähelepanu, rääkis mu südame pehmeks, sai summad kätte ja kadus. Poolteist 2 aastat hiljem ma sain temaga uuesti kokku, tõssu tervise. Ainult mu tervisel peaks ära olema. Selge. Aga kahjuks, nüüd aastakümneid hiljem haigus murdis ta ja siis ta läks ikkagi ära. Ütleb see näiteks, kus mind on ära kasutatud. Palju sõnu kaetakse selle nagu valed kaetakse paljude sõnadega. Aga Jumal ütleb, et nõnda ei tohiks teha. Mina andsin talle andeks, andsin need summad ja selle iganes ma sain aru, et olukord on tema nagu on. Aga okei, seega õpetavad need lõigud selgelt, et tõotuse andmisega teed kaalukat tegu ja et Jumal ootab, et sa selle täidaksid. Ja seda ka aususe ja austuse küsimuses tõepoolest. Jeesuse maise tegutsemise ajal fariiserid teadsid, et Jumala nimel tuleb anda õigeid vandeid ja tõotusi. Sellest nendest Moosese raamatu punktidest nad pidasid kinni. Kui ma vannan Jumala nimel, siis see tähendab seda, et kui ma seda nüüd rikun, siis tuleb Jumala karistus päris selle tema peale. Seda fariiserid teadsid. Ja need mõistsid nende vannete tõsidust, et nende murdmine on raske patt. Aga nüüd silmakirjatsejate ja patustena nad tahtsid korraga pidada kinni nagu 2 asjast. Nad tahtsid vannete andmisega üllast muljet jätta, aga nad tahtsid ka neid vandeid vabalt murda. Ja sellega siis mõtlesidki fariiserid välja ajutise lahenduse, kus nad vandusid Jumala nimel siis nagu kindlate asjade puhul, aga andsid siis murdavate tõotuste juurde teisi vandeid juurde. Ma annun nüüd taeva nimel, ma annun maa nimel, ma annun Jeruusalemma nimel või oma juuste nimel. Ehk siis kõigi nende asjade nimel nad vandusid. Ja nüüd
nüüd Jeesus paljastabki nende olukorrad, mõnda asjad ei tohi käia. vaatame nüüd uuesti, kas see äkki ikkagi on see, et ma ei tohi vannet anda, näiteks Hippokratese vannet või riigiteenistuse vannet või sõduri vannet või kas teie olete kunagi andnud mingi vande või pühaliku tõotuse? olete? olete. abielu tõotus. just, väga õige. väga õige. mehed kindlasti sõduri vande, riigiteenistus riigivande, olete abielus, olete kindlasti saanud jah, pühalikud tõotuse võtta see mees või see naine oma seaduslikuks abikaasaks ja olla temaga nii halvas kui heas. ma arvan, et jah, me kõik oleme ühe või teise tõotuse või vande andnud. nii et siis sellega tõesti me lükkame selle väärõpetuse ümber, et vannet ei tohi anda, tohib küll väga vabalt. seda Jeesus jah silmus ei saa. Jeesus ei ütle jah, et me ei pea sellistest vannete andmisest keelduma, väga vabalt võime anda. sest siis me ei saaks isegi Jumala ega riigiseaduse seas nagu seda abielu tõotuse vannet anda, hästi lihtne näide. või riigitöötaja vannet, et ta täidab eelkõige riigi ja riigialamate huve. jah, et tõesti Jeesus räägib puhtalt aususe küsimusest. et ära lisa oma vandele ka, joo, ma tulen, ma luban, oma ema au juures ma luban, ma tulen kohale, ma tulen sulle appi, teen sulle mida iganes. nüüd vaatame veel seda kirja kohta ühe nurga alt, mida Jeesus rõhutab. nimelt ka seda, et kui me anname vande ehk tõotame millegi nimel, mis meile ei kuulu, siis me sellega võtame tegelikult endale ise Jumala positsiooni. ma vannun taeva juures, ma vannun maa juures, ma vannun oma ema haua nimel või juures näiteks. või oma juuste nimel, oma pea nimel. panen oma pea pakule, nagu öeldakse eesti keeles. võtame nurki selle. kui me sellise vande anname, tõotame millegi nimel, mis meile ei kuulu, siis me võtame sellega endale tõesti Jumala positsiooni. ja Jeesus ütlebki seda, et sellistele vannetele antud rõhuasetused on samuti kurjast. kui Jeesus ütles salmides 34-36, et ärge vanduge üldse, ei taeva juures, sest see on Jumala troon. ja kui nüüd variser ütleb, ma vannun taeva nimel, et seda lubadust nüüd rikkuda, siis Jeesus ütleb, Jumala troon ei ole sinu oma. ega maa juures, sest see on Jumala jalgealune järg. see ei kuulu samamoodi, kallis hing, sinuga. ega Jeruusalemmas, sest see on suure kuninga linn. Jeruusalemma linn ei kuulu ka sinuga. ära vannuga oma maja juures, sest sa ei saa ühtegi juuksekarva valgeks või mustaks teha. sina ei saa ühtegi juuksekarva teha valgeks või mustaks. kuigi jah, tänapäeval juukseid värvitakse, siis Jeesus peab siin silmas ikkagi selle algvärvust. sinu võimuses ei ole isegi endaselt oma juukse värvi muuta. kas inimene saab vanduda nende juures, mis talle ei kuulu? ei, inimene ei ole Jumal, inimene ei ole issand. Nende juures vanduda tähendab nõuda ülemvõimu nende üle. ma nõuan taeva üle mõjuvõimu, sest siis ma hakkan vanduma taeva nimel. see on ehk siis jah, Jumala staatuse enda kätte võtmist. ja kui me Jumala positsiooni enda kätte võtame, siis me peame ju iseendid Jumalaks. ja sellepärast Jeesus ütleb, et ärge tehke seda. Te ei ole Jumalad. Jumal on Jumal, Jumal on üksinda taevas. kõik kuulub viimse alla. Need asjad ei ole ka teie võimuses ja teie võimuses ei ole nende üle valitseda. ja kokkuvõtteks Jeesus ütleb ka seda, et kes teie seast saab vandega garanteerida, et seda vannet või tõotust nüüd ka täita. kuidas sa suudad täita seda lubadust, mis sa annad vandega? sellepärast ongi, ütleme, meie ja kristlased peaksime olema selline rahvas, kes ütleb sellise fraasi, mida päris tihti ka olen täna juba kordanud Jakobuse kirjast 4 peatüki 15. salm. et kui issand tahab ja issand lubab ja me veel elame, siis me teeme seda või teist. see on see koht, kus me alistume Jumalale, ütleme,
siis tõesti sellega me tunnistame oma alandlikkust, et meie ei ole Jumal ja Jumal võib tahta ka teisiti, kui meie kavatseme, isegi kui meie kavatsus ei ole patune. Siiralt soovimegi näiteks midagi ette võtta, kuhugi minna, kellelegi külla minna, mida iganes, ma ütlengi, et ma tulen kolmapäeval näiteks teie juurde, aga siis ma ütlen, kui Jumal lubab. Võib-olla mul läheb tõesti autoleht katki päriselt ka näiteks. või mootorile käima, mida iganes. Siis tuleb taksoga. Siis on takso, okei. Ma loodan, et takso siis sekkust ei tee teile. jah. Et jah, tunnistame oma annatlikkust, et meie ei ole Jumal, et Jumal ei tahta ka teisiti, kui meie kavatseme, isegi kui meie kavatsusele pattuda. Sellepärast me ütleme, et juhul kui Jumal lubab, siis me tuleme. Kui Jumal lubab, siis ma teen seda. Seega, kui jah, valet vanduda valet või vale saavutamise nimel, siis see on Jumala teotus. Ja teemantlik ning siin saatanlik viis nagu tõega suhestumiseks. Jeesus ütleb oma kuningriigi liikmetele, ehk siis meile, et kõik selline peaks kaduma, et seda tema nagu riigi laste seas suht asja olla ei tohiks. Et ärge seda tehke ja ärge sellega enam kaasa minge. Et tema järgija sõna peaks olema usaldusväärne ka ilma selliste sõnamängudeta. Et sa oledki lõpuni aus, ütled, et jah, ma tulen ja täidad selle lubaduse. Kui ma tõesti täna ei saa, siis sinu ei on ei. Et ole lihtsalt lõpuni aus. See on nagu Jeesuse selle annetamise mõte. Et jah, me peaksime elama nii, nagu oleksime nagu alati vande all. Sest Jumal on kõikjal ja tõde loeb alati. Tõde loeb alati. Ja Jeesuse järgijad peavad selle tõega ausalt suhestuma. Aamen, vaat selline sõna. Nii et kui keegi ütleb teile või kuulab sellist õpetust, et alati see on, siis lükkake kas või oma enda abielu tõotuse vande ümber. Nii on. See, et meie oleme selle tõotuse andnud, see ei ole argument. Me võime palju valesid asju teha. aga sellepärast Jeesus ütlebki, et olge lõpuni ausad, nii palju kui vist on. Ega ma ei taha sulle tegelikult vastu põielda. Nii on. Vot. Ma usun, et hakata aimama, mis järgmised teemad on. Lõpetas, et Matteuse 5. edasi, siis võtame nüüd järgmised punktid ja võtame seaduse punktid. Või siis lõpuks paljastub see punane liit. Tuleb lõpuks lõplikult nähtama. Et jõuame sinna ka, kui Jumal lubab. Okei. Lähme siis lõppu lõppu. Siis ma teen lõpu palve ja tõmbame tänase teenistuse joone anda. Leidsin kadunukese üles vahepeal, kadunud laulu 278. See on nii hea laul, et seda ei taha mitte laulmata jätta. Selge
ja puhastada pühitseb kõigest ülekohtust, ja kõigest sellest, mis ei, issand, ei too sinu au. luba, issand, et me oleme sellel terviseteekonnal jätkuvalt ja ükski haigus ja ühedki sidumised ja probleemid ei peaks meie eludele valitsema, vaid tõesti, issand, oleksime tõesti pühitsusteekonnal sellel eluteel. ja ükski haigus, ükski sidumine, Jeesuse nimel me deklareerime, kuulutame võitu, issand, meie terve koguduse üle. et ükski nendest probleemidest ei saa ühegi koguduse liikme üle valitsema, vaid tõesti issand, kõik ahelad langevad, kõik sidumised langevad, kõik haigusahelad langevad. ja need ei saa Jeesus sinu lapse üle mitte mingisugust meelevalda ega võimu, aitäh sulle, issand, et sa oled ka palveid kuulnud ja tõesti meid vabastanud nendest haigustest, probleemidest, jamadest. anna andeks, issand, kui me ei ole ka alati sind tänanud selle eest, aga siiski me tahame täname, kiita ja ülistada kõige eest, mis sa oled meie heaks teinud. sa näitad oma suurt armastust jätkuvalt igal sammul. ja sa oled pikameelne, issand, aitäh selle pikameelsuse eest, aitäh sulle. aga issand, tõesti, sa kutsud meid üles pühale elule ja tõesti hoidma puhast südant. ja kutsud üles olema ka meid ausad ja teadlikud sellest, mida me räägime. et me ei lahmi sõnadega, et me ei oleks nagu albid, vaid tõesti, issand, meie iga sõna on tõesti vürtsitatud, see on soolatud ja kannab seda head vilja ka teiste eludesse, head sõnumit teiste eludesse. luba, issand, et tõesti kingid meile seda ausat meelt, kaalukat sõna, et selle sõnadel oleks kaalu, oleks mõtet ja mis kõiges, issand, ikkagi austab sind. tahame tõesti, issand, ära pöörduda, kui me oleme ka palju lobisenud või palju tühji sõnu rääkinud või ka tühji lubadusi andnud, anna andma. ei, issand, ei näita kellegi teise peale, vaid ka ise tahame nendest asjadest meelt parandada, kui me oleme siis issand teinud. luba seda, puha selle pühitseb ja kingib meile tõesti ausa ja puhta südame. igas eluvaldkonnas. aitäh sulle. aitäh, et sulle võime iganes kõigis asjades toetuda. ja luba, issand, et kui uuel nädalal vastu läheme, seal oled igas päevas, igas eluetapis, igas eluvaldkonnas meiega. ja täidad jätkuvalt meie elu oma sõnaga, üha vaimuga, kes selle sõna elamaks teeb, et meil oleks tõesti valgus, et seda elu teeb käia. täita seda missiooni, milleks sa oled issand meid kutsunud ja lõpuks jõuda ka taevasse koju. aitäh, issand, et oled meie kõrval ja oled meid jätkuvalt kõiges juhatamas. luba, issand, et kui uuel nädalal kokku tuleme, taas kiidame ja ülistame sind selle eest, mida sa meie eludes teinud oled. ja sellest, et sa meid jätkuvalt oma vaimuga täidad. sellest samamoodi tahame kiita ja ülistada. et me kannaksime issand seda soojust ja valgust ka maailma. kas sõnadega, oma eludega, tegudega. kõigega, mis issand kiidab ja austab sind. Jeesuse nimel, amen. amen. aga issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala Isa armastus ja Püha Vaim osadus olgu ja jäägu meie kõikidega Jeesuse